stress na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Good evening. Why don't you dance? Maray na hapon, may duwang engineer, Kuya Ronald, na nangudto sa sarong hotel. Sakto, Kuya Nald, mantang nagrestoryahan ang duwang inhinyero, may luwinawas bigla na lalaki sa may tangod kan elevator. Ikang-ikang na tabi, Kuya Nald. Ika-ika na tabi mga tugang maglakaw. Na nagkompetisyon so duwang engineer. Sabi kan saro. Ngaya pade, ako ngaya, andud ako sa lalaking iyan. Nabundol kay behikulo. Nabarian. Kaya ngaya ika-ika maglakaw. Sabi kan saro, ngaya pa di, estimate ko ngaya, sala ka. Ang hiling ko ngaya kaan, aki pa ngaya, talagang arog na kayan siya maglakaw. Inborn ngaya, kumbaga. Nya, day na mahungok sa duwang engineer, dinulok sa lalaki tabi, Kuya Nald. Ngaya, sir, na anong ka ngaya, sir, ta, ika-ika ka ngaya maglakaw. Duda ko ngaya, sir, naligis ka ngaya, ano? Sabi kan lalaki, dayman ngaya. Sabi irman kan sarong engineer. Ako ngaya, sir, ang duda ko, aki ka pa ngaya, arog na talaga ngaya kaan, ang lakaw mo. Sabi kan lalaki, Kuya Nald, ngaya, mga sir, kitang tulo, parehas ngayang sala ang hula ta. Pareho ngaya kitang sala ang mga duda ta. Ta ako ngayon, naghula man ako. Paguna ko ngayon, atot sana, may sabay na pala. Maray na hapon tabi mga tugang sa pangaran ni VP Henry Maceda na yaon tabi duman mga tugang sa Batangas, Nasugbu, Batangas, para mag-attendir din sa rong konferensya. Kita mo na mag-iriba-iba tabi ngunya na pagka hapon na ini. Good evening. Why don't you dance? Aldaw po kita ni na ano ini? Ano nakita ngunyan, Kuya Nald? Miyerkules na pala. Sa pangalan po ni VP Henry, kita mo na mag-iriba-iba. Ako po si Josh Sabino. Kaibahan dyan si Kuya Ronald and si Jerome sa Technical Department. Sa tuya da mga tugang na ano ini, ugali, saro sa mga ugali kan mga Pilipino na ano ini, na pinag-aarog, pinag-idolize kan iba, sanay o kaya natural sa tuya na kita tumatanaw ng utang na loob. Diba? Tatao ka mo kaan. Tatao ka mo kayan mga tugang, ano, pag-arog ba kayo ning titamaan kita nin kalamidad, napapractice ini minsan, ano, buhay na buhay sa tuya ang bayanihan spirit, buhay na buhay sa tuya na kita nagtatanaw nin utang na buot.
Anong ehemplo ka ini, mga tugang? Na rondo man din so ano ini, Masbate. Naramdaman nito mga tugang sumasbate na tinamaan mga tugang kan bagyo kan mga nakaaging bulan. Diba? Kundi ako nasala, si Bagyong Upong, diba? Tinamaan mga tugang ni Bagyong Upong, kan mga ano ini, kan mga nakaaging bulan. Di bilang kitang mga Pinoy natural sa tuya, pag may nangaipong mga tugang, matabang, diba? Kadaklan sa mga probinsya mga tugang, ang probinsya nga ni Albay, maski pero paano, nakapagpadara nin tabang pasiring duman sa Masbate. So LGU Legazpi nakapagpadala ng tabang sa Masbate, di ba? Ngunyan na sukatan Duanes, sa probinsya kan Albay, tinamaan man mga tugang ni inagihan man ni Super Typhoon Uwan, di ba? Why don't you dance? Nahiling taman so pagtanaw nin utang na buot kan Masbate ta. Mahiling sa social media mga tugang lakop man baga ini. Nagpadaraman nin tabang sa Provincial Government of Masbate nin team na magtutuwang sa recovery, di ba? Kaya sa mga araw kining takita baga Pilipinas aragihan nin kalamidad, sa mga araw kining pagkakataon diyan minsan nahiling ang mga ugali kad Pinoy saro sa lataw na ugali, yan na nagatanaw kita nin utang na buot, di ba? Sabi ni 8811, snack time po, di ba? Ano po ulit kwento mo tungkol sa dahil natabati nag-stack time pala. Sorry sir. Diba? Sabi digdi, bakit tayo tumatanaw ng utang na loob? Diba? Sabi ng mga tugang, ang utang na loob saro sa mga pinaka-importanteng pagpapahalagang Pilipino. Diba? Ugali kan mga Pinoy. Ito ay ang pagkilala at pasasalamat sa kabutihang ibinigay sa atin ng ibang tao. Lalo na kung ito ay nagdulot ng malaking tulong o kaya naman pagbabago sa ating buhay. Di ba? Sabi pa mga tugang, hindi ito simpleng utang na kailangan bayaran. Di ba kung araw kan mga utang ta, na minsan pag siningil, dagit pa. Pag siningil, dagit pa. Di ba? Bako araw kan ibang utang na tugaan mo kiduwang bulan, saka na ngaya ako mabayad, ariglado na. Pag ikadawang bulan, saka ka magbayad, tuninong na. Kundi mga tugang ang utang na buot, sarong moral na obligasyon na nagmumula dapo sa puso at pagpapahalaga sa relasyon. Tama baga? Iyan ang utang na, kumbaga, day basta-bastang mabayadan. Day basta-bastang mabayadan. Kundi kita, bilang kita nagtatanaw ng utang na buot, bilang sarong Pilipino, pigihingo ta na sa utang na buot, maibalik taman pag abot kan aldaw. Di ba? Sabi digdi mga tugang, ang pagtatanaw ng utang na loob ay number 1, pagpapahalaga sa kabutihan ng kapwa. Tumatanaw tayo ng utang na loob dahil likas sa ating mga Pilipino ang pagiging mapagpasalamat. Diba? Inda sa mga kaakian mo niyan, kung tatao pa, na magtagapasalamat lamang, kan mga aki pa kita baga mga tugang, pigtutuod kita kan mga magurang, na pag may nagtao sa imo, pag may nagibo sa imo nin kamarayan, tatao ka dapat maski magpasalamat lamang, di ba? Kundi ang mga aki ngunyan, lingaw na daw, ano? Kasi cellphone garo. Pero may nasa sahutan ng cellphone. Pero yung managad na mamalisyahan ko, maski sa mga araki-aki nga ni ngunyan, di ba?
So mga nangahagad-hagad baga dyan, nagkakaon ka, may madulok sa imo, mahagad, matao ka man ki barya, ang pakagaw-gawi mo, diretso talikod, daralagan. Ang pakatawi mo, taralikodan na, di ba? Kundi sabi ni mga tugang, likas sa satuyang mga Pilipino, ang pagiging mapagpasalamat. Kapag may tumulong sa atin sa oras ng pangangailangan, di ba, nakadarama tayo ng malalim na pasasalamat at nais nating masuklian ito sa anumang paraan. Hindi man agad-agad, ngunit sa tamang panahon. Iwa sabi ko mga tugang, ang pagtanaw ng utang na buot, tay katataw ka magtanaw ng utang na buot, maski para papaano, nagalaog sa isip kan sarong tao, paano ko daw paano daw ngaya ako makabawi ngay dumang kay padi? Di ba? Paano daw ngaya ako makabawi sa mga taong nagtatabang man sa kuya? Sa siring ka na ugali pa sa mga tugang, at least, tatao ka lamang magrumdum, kumbaga sabi, it's the thought that counts. Tatao ka lamang magrumdum, bako araw kitong physical na utang ngayon na nilingaw-lingawan, pero kita, likas da sa tuya mga tugang, na magtanaw ki utang na buot, likas sa tuya ang talagang tataong magpasalamat and nag-iisip lamang kung noaring man daw ngaya ako makabalos, noaring man daw lamang ako makabawi, okay lang na bako agad-agad, bako tulos-tulos, kundi sa tamang panahon na ikaw man makabawi ka man, diba? Halimbawa da kayo ng mga tugang sa mga magpara-paramilya baga, kung sisay miyembro kang pamilya, tiyaon, pinsan o kung ano man, na medyo nakakaangat-angat sa buhay. Piga pa eskwela, aki, kan kaparyente, na kumbaga nadainin masyadong kakayahan. Igwa kung mga midbid ka yan, digdi sa tuya man, di ba? Diba? Igwa kung midbid ka yan. Pag nakatapos naman ng pag-eskwela, kumbaga, bako man obligasyon, kumbaga ang bako man obligasyon na suportaran mo itong nagtabang sa mo, tayo bagang uron-uron ngunyan, obligasyon ba nga kan aki, na, Kuya Nald, sa social media ba nga gigibo nga yung investment nga an aki, ang mga magurang, obligasyon ba nga talaga kan mga aki na kumbaga sustentuhan ang mga magurang pagsinda maedad na, sabi baga kan iba, bako man niya obligasyon kan aki ta sinda ngaya ito ngayang mga magurang nagdesisyon niya sinda na magpamilya, obligasyon ngayon nindang buhayon ang mga aki ininda padakulaon, paeskwelahon, di ba? Pero tingin pag-ibuhon niyang investment ang mga aki nagari na ngayang nakasanla ngayon na paeskwelahon ko nga sinonoy ko ta pag guminurang lamang ngaya ko may trabaho nga sinonoy ta naka-eskwela, iyon ngaya ang maataman niya sa ko, masuporta man niya sa kuya kan sa kuyang pagkabuhay, di ba? An iba habo kayan, pero kitang mga Pilipino baga mga tugang, di man talaga kita pig-obliga, kundi talagang natural sa satuya na kita nagtatanaw ki utang na buot, lalo na sa mga magurang. Kaya kung halimbawa, nag-aurasin suman aki, ta nakapag-eskwela, pina-eskwela kan mga magurang, pina-eskwela kan mga makutiya, ibang kaparyente, nagatanaw lang mga tugang nin utang na buot. Dahil man actually, nakakamali din obligasyon, kundi natural lang talaga na sa tuya mga tugang, na kita nagtatanaw nin utang na buot, di ba? Kaya Good evening. Why don't you? inda sa ibang mga kabataan kung natapig ko pasuruhayan ng araw ka na bagay. Although tama man, taan mga aki man talaga, dahil mo pwedeng gibuhon mong investment, tapos susumbatan mo, napig para padakula, taka ngaya, pinaeskwela, pinakaon,
Tapos ngayon yan, dahil mo lamang ngayon kami maisipan kunya noon, tabangan, tawan, mataw ka man ngayon, di iton. Diba? Dahil pwede man nakadang araw kaya. Diba? Pero kita man, na mga bilang mga aki, nahiling taso pagsakripisyo kan mga magurang, paglapigot kan mga magurang para makadiskarte nin pagkaon tulong beses sa sarong aldaw. Uno minsan yan, sarong beses na okay na, nahiling taman sa indang sakripisyo. Bako man nalaga obligasyon, kundi makaukod lamang kitang magtanaw nin utang na buot. Diba? Araw mo sa nakarang cycle kan buhay. Sarainon taman ang kwarta kung dahil lamang kita tao maghiras, lalo kung sa tuya man sa nang kaparyente. Diba? Si Derek Edwin talaga, pastidyosong lalaki ini, Kuya Ronald. Sabi sa kuya, day ka ngaya magparaduko. Day nga ni, og para karaw, Derek Edwin. Gari, nasa kapihan na naman ini si Derek Edwin. Sabi digdi, hello po, pwedeng pinky on ang switch? Sabi ko yan ni Aleco the Comeback. Piga-follow ko ini si Aleco the Comeback sa Facebook. Nagigulog ako sa mga kwan kayo na sa mga post kayo ni minsan. Sabi yung nagkan ko yan, kamo ngayang mga daipang kuryente, kamo ngayang daipang mga kuryente, maghalat sa nangaya kamo, na mapakuryentahan kamo kan Aleco. Ta-difficile ba ngaya ang magpapatindog ngaya kan poste? Bako man ngayon arog kan kwan mo na sarong hapros sana, sarong pitik sana, tindog na. Kaya ngayon, maghalat ka sana ngayon, kung naring ka makuryentehan. Dahil mo pag pinky on ang switch, tabi, Aleco the Comeback. Takon maraot. Dahil ka magparaduko, tas hayang kang kagwapuan mo, sabi ni Emily Panesa, ay, ini mas mabuot-buot ini Kuya Nald kumpara naman sa comment ni Derek Edwin. mas kursunada ko ini. Mas kursunada ko ini si Manay Emily Panesa. kumbaga ano ini? Lesser evil. Si Emily Panesa. Maray na hapon tabi sa mo Manay Emily dahil sa comment mong ini. Sana maugma ka sa na-oral daw. Iyan ang pangadji ko para sa imo. Si Ani Palisa, ang utang na buot dahil natutumbasan ng material na bagay. Tama katabi, Madam Ani, sabi niya, tinuro yan kan mga lolo at lola ko. Ini ang bagay mananggad mga tugang na dapat dahil paglingawan na ituro sa mga aki. Tangon niya baga, Kuya Nald, ang pag-aling sa mga aki, bibugtak sa kuna, biwalat sa harong, tapos di doon sa nakisilpon. Iyon na. Siyempre, naraman siguro kan kabisihan. Naraman kan kabisihan kan magurang. Kundi kan may oras kita tabi. Kung may oras, ikabilang magurang sa aki mo, day manggari makalingaw na kumbaga katudan sa mga kaitong agi-agi kan panahon kuya na ang magurang nag-restoryahan, budaan mga aki. Diba? Nag-restoryahan. Tapos sabi, tigturo ngayon kan lolo at lola ko. Ini man agad mga tugang ang mga bagay-bagay na kumbaga, dahil paghalion sa panahon ngunya na medyo moderno na ba kita? Dakol na mga gawing Pinoy ang nawara dahil sa pagiging moderno kan teknolohiya ngunya na panahon. Kaya na, dakol na mga adal ang namis kan mga kaakian. Makatarang ngayon si Diyos yung ngayon. Galing nga sigurango na ngayon. Porque ngayon medyo nagkukurakintab na ngayon angog. Pero yun ba lang baga mga tugang ano? Kahit to kinatudan ta na ang magurang baga, ang pagkastigo kan magurang kahit to. Kikahuron, kimalumanay, pagdayon na agad madarat, tsaka bibadul-badulan. Diba? Kaya inisabi, dahil paglingon mga tugang na pagtagaturuan ang mga aki, kan mga, kumbaga, ugaling Pinoy. Bako sana sa mga negatibo, kundi sa mga maray-ray, araw kayo ning pagtaraw ngayon ng utang na buot. Sabi ni Madam Ani Palisa, taang utang na buot niya, dahil matumbasan ki anuman na mga material na bagay. Tama si Madam Konya Ani.
Sana maray ang merindalan mo. Why don't you dance? Sabi digdi mga tugang. Number 2. Number 2 mga tugang. Ang pagtanaw ng utang na loob ay pagpapanatili ng magandang ugnayan o kaya connection mo sa ibang tao. Sabi Kuya Nald. Ang utang na loob ay nagsisilbing tulay ng mabuting samahan sa pamilya, sa kaibigan, pati na rin sa komunidad. Diba? Sa pamamagitan nito, pagtanaw ng utang na loob, napapatatag ang tiwala at pagkakaisa. Diba? Mga tugang. Sabi da ako yan, Alg. Gumibo ka ngaya kay sampulong tama, nakagibo ka sa ngaya kay sarong mali, ang mahihiling na kan, sumali, lingaw na suginibo mong mga tama. Diba? Pero kung kita, kumbaga, natural sa tuya na nagtatanaw nin utang na buot, tabi ko yan, towards duman sa, nakagibo sa tuya nin tama, dahil kita basta-bastang mababaling duman sa maraot na nagibo, makakawad kitang magpatawad, tulos, ta, mahihiling ta, sa mga tama na ginibo maninda, di ba? Natural sa nga sa mga tao ang nagkakasala, pero ngayon, dito nga paglingawan, tinabangan man niya kita kaiyan, kang kita ngayon nangangaipo. Diba? Iyan ang saro sa mga magagayon na bagay na pwedeng darahon kung ang sarong tao tataong magtanaw nin utang na loob. Bakon, Kuya Nald? Di ba? Kung ang sarong tao tataong magtanaw nin utang na loob. Di ba? Ang pagtatanaw ng utang na loob ay nagiging paraan upang maipakita ang respeto at malasakit sa taong tumulong. Tama, very correct. Tamang-tama, baga. Pagpapahiling nin respeto, siring bantabi mga tugang malasakit duman sa tawong nagtabang sa saimo. Yung ito pigto kong example, tudun ba kita, tabangan mo nin tabangan, pautangon mo nin pautangon, Kuya Nald, sarong beses umabot ang aldaw, sarong beses di mo na paunrahan, na mag-utang sa imo, wara na, goodbye ka na, raot ka na, diba? Raot ka na, diba? Kaya kung tataw kita magtanaw ki utang na buot, kung sarong bisis di kita napaunrahan, bako iyan magabat para sa sato. Tamatatandaan ta, marurumduman ta, malaog sa isip ta. O kan mga panahon niya, kan mga nakaaging panahon, iniman talaga nga so nakatabang nga sakaw. Diba? Siguro nga, wala lang din talaga ngayon yan. Sabutan ko nga. Diba? Yan ang mga saro sa mga yun resulta kung ang sarong tao, tatao magtanaw nin utang na buot. Diba? Pagpapakita ng respeto at malasakit. Kag elementary ako, Kuya Nald, initum-tum ko yung istorya. Tapig istorya na sa mga kan maestrame, kan ako, kan ako estudyante pa, elementary. May lugar databi mga tugang na bulod. May bulod. Sa bulod, sa taas kan bulod, niya o nag-i-star si Juan. Si Juan, may mahiwas na paruyan, Kuya Nald, na pagtigtata na mo da ang paruyan ni Juan, pigtata na mo ang paruyan ni Juan, kulay gold. Tanatang nga ta kulay golden. Ta, marambungon Kuya Nald, buda hinog na, pwede nang i-harvest sa mga paroy. Diba? Habang nagturtindog si Juan sa iyang umahan, natatanaw niya sa mga tao sa baba kan bulod na nag-iirenuman, na nag-aarapi-hapi, baka may birthday nag-aarapi-hapi, nag-uurog ma sa baba. Tabi Kuya Nald. Diba? Anday aram kan mga tao. Duman sa may parting apply balyong ibong kan bulod, mauranon, yaon na Kuya Nald subaha na mahiwas.
ang direksyon kan baha pasiring duman sa mga tawong nag pa-party. Sige susuriyaw ni Juan. Sige susuriyaw ni Juan. Nangaya sumakat nga kamudig di sa bulod. Ta yao na ngaya so makusog na baha. Na day man nadangog si Juan. Ta siyempre maribok sa baba ta naghahapi-hapi. Day man nadadangog ang suriyaw ni Juan. Nag-isip si Juan at ideya kung paano niya matawanin babala sa mga tao na sumakat sa bulod, tayao na subaha. Ang ginibo ni Juan, kuminoa, kikalayo sa laog kan sa iyang harong, nirobroban sa mga paroy. Kan nasulo ng maray sa mga tanom na paroy ni Juan na dapat ko madali ng anihon, grabe so kalayo Kuya Nald, grabe so maito mo na aso, natanaw kan mga tao, nasusulo nga sa umahan niya ni Juan sa bulod. Daralaganan pa itaa sa bulod. Nano ngayaan Juan? Tanasulo ang sa imong paroyan. Sabi ni Juan. Tinuyo ko ngayang suloon iyan. Para ulukan kan sa nung lalaki. Ano nga yan? Diferensyado ka na. Diferensyado ka na ngaya. Tas sinulo mo nga sa sadiri mong umahan na madali na ngayang anihon. Sabi ni Juan. Kunday kung iyan sinulo, hiling nga ngayon yan so sa indong pigtuturo tambayan, pagkiling mga tugang kan, mga tao sa baba kan bulod. Yao na, renoso na kan baha. Di ba? Kaya si Juan, pobre, tawara na suaanihon niyang paroy. Ang ginibo kan mga tao, bilang pagtanaw nin utang na buot kay Juan, di ba? Suro si Mana, kung may produkto sa mga tao, tigatawan man si Juan, tigatagahatod-hatodan man si Juan ng pagkakan, ng mga pagkaon, bilang pagtanaw na utang na buot kay Juan, ta sinakripisyo sa iyang paroyan, para maisalbar sa mga tao sa baha. Sana arog ka nanday mawarang ugali kan mga Pinoy. So kayang magsakripisyo, para sa mga tao, di ba? Tapos kita man ng mga tao, na natatabangan, tataw kitang magtanaw nin utang na buot. Bakon Kuya Nald, maugmahon baga ang palibo. Maugmahon sana ang Pilipinas. Tatao kang magsakripisyo para sa kamaray kan ibang tao. Sana araw ka nang day mawarang ugali kan mga politiko tango niyan. Diba? Iyan ang adal na sagkod ko niyan. Tanda ko pa, istorya yan, kag elementary kami. Tanda ko pa. Diba? Nagtatanaw kita nin utang na buot. Sabi ni Phil Balila Jr., magkapipo kita, Sir Joshua. Maray na hapon dyan, Sir Phil Balila sa Santo Domingo. Diba? So, mutya ng lidong. Watching right now, Kuya Nald. Mutya ng lidong. Kirit-kirit si Kuya Nald. May balitian. Sabi ni Eileen Mingoy, iyo po baga, tama po talaga ang sir. Maray na hapon po sa Indogabos. Maray na hapon po sa imo Madam Eileen Mingoy. Kaano-ano mo po si Norris? Norris Mingoy. No, si Boy Mata, watching man. Di ba? Tama baga? Tama baga? Mas marayon baga pag huruhimation na arugon ta sa istorya ni Juan boda so sa iyang mga kapwa-residente sa bulod. Di ba? Kung ang mga leader ta kuya nagtatao lamang magsakripisyo maski so sa dira ninda na kumbaga propriedad kayang isakripisyo para sa kamarayan kan tao. Di ba? Tapos kita man ang mga tao, siyempre, pag marayan palakad kan leader, matanaw kita ng utang na buot. Di ba? Magiging marayon sa nabaga ang kooperasyon, koordinasyon kan kada saro sa komunidad. Di ba? Garing ngunyan, habang naghaloy ang panahon, habang naging moderno ang mundo, gari na wara na sa mga marayo na pag-uugali kan mga Pilipinong kinatudan kay itong mga nakaagi. Di ba? Number 3 mga tugang, ang pagtanaw ng utang na loob ay bahagi ng ating kulturang Pilipino. Diba? Ang utang na loob
ay nakaugat sa ating kultura at tradisyon. Bata pa lamang, tinuturoan na tayo ng ating mga magulang na magpasalamat sa anumang tulong na ating natatanggap. Sa ganitong paraan, napapasa sa bawat henerasyon ang pagpapahalagang ito. Diba? Ini ang magayunon ipasa sa mga masunod na henerasyon, mga tugang. Ang mga arog kayo ng ugali, tataong magtanaw nin utang na buot. Diba? Ini ang magayon ipamana sa mga henerasyon. Bako so ipapamarata sa inda, kalbong mga bulod, buda pigbabaha na mga tinampo. Diba? Magayon ipamana sa mga masunod na henerasyon ang mga siring kaining kultura kaya kinaugalian kan mga Pilipino. Diba? Ang pagtanaw ng utang na loob. Diba? Sabi digdi, tumatanaw tayo ng utang na loob dahil ito ay simbolo ng pagpapasalamat, respeto at malasakit. Tama. Tama, diba? Isa itong katangiang nagpapakita ng kabutihang asal ng mga Pilipino at nagpapatibay sa ating ugnayan bilang isang komunidad. Hindi ito tungkol sa material na gantimpala, kundi sa puso at pagkilala sa kabutihan ng kapwa. Diba? Ang utang na loob, mga tugang, bago kan ibang utang na tugaan mo sana, after nga duwang semana, saka nga kumabayad. Pag sweldo ko nga sa katapusan, saka na sa nga kumabayad. Diba? O kaya ba ko iniarog mga tugang kan utang na kwarta o kung ano pa man na utang na pwede mong lingaw-lingawan. Kundi ang utang na buot tabi mga tugang nasa sa puso na yan kan sarong tabo. Diba? Habang kita tatao pa kita magtanaw ng utang na buot, dahil mawawara sa isip ta, no rin man daw lamang ay ako makabawi. Diba? No rin man daw lamang ay ako makabayad kan utang na buot ko duman sa tawong ini. And I believe in all messages I read. Living into motion every time I hit the floor. Diba? How can I refuse? Kaya maray, kung ang maipasa niya to sa mga masunod na henerasyon, mga siring kaining ugali, di ba? Mga tugang, malay mo, di ba? Dahil pa pwedeng mawara ng pag-asa. Kuya na, di ba? Iyo po yan, ang sa tuyang pag-uron-uron niya na hapon, may kinaraman sa utang na buot. Rolling down the boulevard, I know Bueno tabi mga tugang, nagkaperang minuto lang na mga paginomdom ni Kuya Ronald dyan sa technical. Mabalik kita taod-taod lang. Ang oras po, alas 3:45. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up
banners, and more. Visit us at Rawis Legazpi City near Rawis Barangay Hall with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at Sharmila Printing Press Legazpi at gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay.
na! Pinky on mo, baby na! Iyon na, be. Patapos na nga ni. Patapos na nga ni, be. May nag-anap di Kuya Dain po si Sir Henry. Bakit po parang kanina pang umaga hindi ko narinig siya mag-program. Ay di si Kuan po mga tugang, si Sir Henry, kaibahan si EVP Glenn Barcelon. Buda kundi ako nasala si SM Sugar Azúcar kan. Okay, PM buda si Dalugdog Jason. Nasa sarong pagtiripon tabi mga tugang kan KBP Top Level Management Conference sa Nasugbu, Batangas. Kaya maghapon po ngunyan, dahil do siya nadangog sa iyang mga programa sa aga tabi, yao na sa aga ta. Kasuba ko nag-sound check, gari mo sa nga ma-concert. Ma-concert nga si Kenny Rogers. Nag-sound check nga, gari ma-concert. Nag-testing na mga tugang kan internet connection, buda kan mga pigagaramit para sa remote broadcast mga tugang nag-testing kan satellite si Jerome. Kaya sa aga tabi mga tugang baka tanaglargasin nakasubagong amay yun na pagkaaga. Di ba ka sa aga madangog na po nindo sa sa programa niyang Morning Hirit uda sa programa man na anhapot. Diba? Pero ngunya na maghapon, dahil tabi, ta siyempre, nagbiyahe ka sa bagong amay na pagkaaga, buda, nagpuro pa yung alok man. Tapos, diretso na duman sa konferensya. Diba? Kundi ako nasa sala tabi, mga tugang, sundo sa Aldaw nin Domingo, dahil mag-programan Domingo, sundo sa Aldaw na Sabado, tabi, alat lang tabalikan ko so ni Shara. Sundo sa Sabado, mag-iriba-iba kita mga tugang sa Pinky on mo baby. Sundo sa Sabado. Ngunyan, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ayun, hanggang Sabado mga tugang, kita ang magtaga-iriba-ibahan sa programang Pinky on mo baby. Pero magpuon sa aga, makaiba na nandun si BP Henry sa sa programang Morning Hirit po daan hapot. Pagkahapon lang po siya wara sa Pinky On. Kaya kita mo na, tsaga lang, di ba? Sabi ni Direk Edwin, di kaya magparaduko. Di man makaarog kay bossing, kundi nakauro magid lamang sa buhok. Bueno, pwede na tabi ko yan, para makabuelo. As in, bilog na pasok. Alas 4, ang programang Bicol Target Afternoon Edition. Kasunod po ang programa ni Sir Pio Fernandez. As in, sa pangaran ni Ronald Baldo sa Technical, si Jerome sa IT. Sa Newsroom, nagpahingalo pa sa muyang News Director Mar de la Cruz. Pero yaon po dyan, nawalat si Shara May, si Nicole, si Ringman, si Miss Jenny Balyara. Sa pangalan po ni VP Henry Maceda, kita po nag-iba-iba mo niya na pagkahapon. Ako po si Joshua Bino. Salamat po. Maray na hapon sa inyo ka, boss. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex 40 syrup and bottles.